Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün kendim almış olduğum Logitech markasının G512 Karbon GX Brown Tactile Switch'li ürünün kutusunun açılımını ve incelemesini yapacağım. Hadi gelin birlikte kutuyu açalım. Kutunun içinden de arkadaşlar bu şekilde bir kağıt, Quick Playing ve bir sticker çıkıyor. Evet, Playing bu şekilde. Evet arkadaşlar, ürünümüzü kutusundan çıkarttık. Klavyemiz bu şekilde. Burada iki tane USB girişi var klavyemizin. Bunlardan bir tanesi klavye için. Burada şekil olarak da gözüküyor zaten. Klavye şekli var. Bu da klavyemizin üstündeki USB girişi için. Klavyemizin üstünde de bu şekilde bir USB girişi var. Yani bu diğer USB, bunu kullanmak için, aktif hale getirmek için. Kablosu gayet kalın. Fakat yönlendiremiyoruz. Sadece burada geçiyor. Yani ortaya alalım veya bu tarafa alalım şeklinde ayarlamalar yapamıyoruz. Klavyemizin altına bakacak olursak da standart güzel kauçuk kullanmışlar. Kaymaz kauçuk. Burada ayaklıklar var. Ayaklıkları böyle ene doğru açabiliyoruz. Bu şekilde. Hadi şimdi bilgisayara bağlayalım. Bir de öyle bakalım. Evet arkadaşlar. Klavyemizi bilgisayarımıza bağladık. Klavyemiz bu şekilde. Oyun yazılımı üzerinden klavyemizin renk efektlerini değiştirebiliyoruz. Renk dalgası, sabit, canlı, renk döngüsü ya da tuşa basınca çalışsın, ışıkları yansın şeklinde yapabiliyoruz. Veya farklı şekillerde işte kullanılan tuşları veya burada daha değişik bir şekilde farklı atamalar yapabiliyoruz. Bunu Logitech'in programı üzerinden yapabiliyoruz. Işıkların yönünü yatay olarak, dikey olarak, yukarıdan aşağı olarak, sağdan sola olarak ya da yavaş veya daha hızlı şekilde ayarlama yapabiliyoruz. Ben size bunun switchleri hakkında da biraz bahsetmek istiyorum. Ürün kahverengi switch kullanıyor. Brown switch. Brown switchler dokunsal olarak geçiyor. Tactile diye geçiyor. Şöyle bakarsak bir basma hissiyatı var fakat o sesli klavyelerdeki klik sesi gelmiyor. Bilginiz olsun. 4 mm bir yüksekliği var. 1.9 mm'den sonra algılamaya başlıyor ve 50 gramlık bir basınç istiyor basmamız için. Daha önceden kliki bir model denemiştim. Bana biraz gürültülü geldi. Bilhassa mağazada falan bakarken kliki versiyonları oranın atmosferinden dolayı çok fazla ses çıkartmıyor olabilir. Daha hoş geliyor olabilir o ses ama eve getirdiğimiz zaman sessiz bir ortamda veya bilhassa geceleri klik sürekli orada bastığınız zaman oyun oynarken falan, yani kulaklık dahi taksanız sesi eğer çok açmıyorsanız o klik sesini duyuyorsunuz. Bu yüzden ben sesli versiyonu tercih etmedim. Bir de bunların lineer versiyonu var. Daha az basmayla algılayan, çok böyle dokunsal şekilde değil.
Onlar da biraz hissiyatsız gibi geldi ama tabii bu tamamen kişisel bir şey. Herkesin zevkleri ve renkleriyle alakalı bir şey. Ben şimdi size bununla biraz bir şeyler yazmaya çalışayım. Sesini de duymuş olalım aynı zamanda. Evet. Tuşları gayet güzel. Benim gayet hoşuma giden bir klavye oldu. Bu şekilde bir klavye. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun.